nilab ni si Liara. Para ka manika, be. Hoy, mga babae! Para ka malalobat na manika eh. Eli, oh. Eli. Tagaw yung dalawa. Love mo si Liara, dali. Wow, galing. Oo. Nakatanong pala to eh. Dali, takbo kayong dalawa. Hayaan nyo silang dalawa. Hayaan nyo. Parang di sila madapa. Liara, buta ka kay Tyler. Dali. Apoy kayo. Apir. Dali na kay Tyler. Apir. Ayun. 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 Ayun na business. Tingin sa ano. Belata mo. Belata mo si Angelina. Tara, dito. Dali. Gusto mo rin ba? Wow. Ayun na si Liara, oh. Ayun na. Punta ka. Uy, kala nyo taga rito kayo? Ha? Carlene, halika dito! Liara, halika! Oh, wag magmadali. Baka madapa.